6 munud o'r hanner cyntaf wedi chwarae capten Bae Colwyn, Tom McCready o'r arbediad yn rhagorol gan Celyn Absalom. Oedd hwnna yn mynd fel saeth i'r gornel ucha gan McCready. Downs, Cumming. No at Alex Downs, Acpan at Cumming, lle i gael ei groesydd at y postau, golla Rushton oedd yna, cyfle i Steff Edwards, ac hyn chwaraewr y Bala, am gyfle arall i roed yr ymwelwyr ar y blaen. Pete, i gyfeiriad Malkin, Downs, angen bod yn sicr efo'r peniad Eiron Edwards. Yn gwneud be mae Eiron Edwards yn gwneud, gystal i fewn at Mendes. Mendes ar ergyd, mi oedd angen yr arbediad gan Alfie Brooks, symudiad gorau'r gêm hyd yma gan y tîm cartra. Mi oedd angen yr arbediad gan Brooks. Downs, mae Rushton yn y cwrt, mae Cumming, Eiron Edwards, dwy'n y bel. A'r bel i gyfeiriad Malkin, nath o dda yn y fan yna dan bwysau gan McCready ac yn carfodd hefyd Adebaki, wan so mae'n gyfle fan hyn i Adebaki! Abadaki mewn i'r cwrt. Allan dal fod i wneud y well yn y fan yna. 2 funud a hanner o'r hanner cyntaf yn weddill Burke ar ergyd o'r arbediad a'r peniad gan Malkin. Mi nath y golwr yn dda, Alfie Brooks. Yr arbediad yn y lle cyntaf, a mi oedd yn y lle iawn wedyn yn doedd ar gyfer y peniad. Yna le gan Shannon yn fan hyn. Godi'r bel i mewn i'r cwrt. Downs, angen y penderfyniad, y peniad penderfynol yn y fan yna. Rogers. Codi'r bel i lwyddo'r golwr, a mae'n mynd syth drwodd o camgymeriad erchyll gan y golwr Alfie Brooks. Da ni fewn i funud ola yr hanner cynta. Wel, siawns gen i, mae croesiad oedd hwnna gan Ryan Rogers. O be bynnag, mi dwyllodd Alfie Brooks yn llwyr. Owen. Cael ei annog i yrru ymlaen. Dyma Tommy Creamer. Bel i lwybr Acpan at Steff Edwards o'r adlamiad yn ffodus i Edwards. Y bel yn sgwar at Cumming! Mi oedd angen y cyffyrddiad gan Absalom. Dwi'n ama bod hwnna'n mynd i fewn just o dan y traws gan Jamie Cumming. Da ni wedi chwarae 4 munud dros y 45. McCready ar gig gornel! Guto Williams! Yn union i'r sgôr! Y gig gornel cael ei chwipio mewn gan y capten Tom McCready. A Guto Williams y cefnwr. Y Bala 1, Bae Colwyn 1. Absalom ar cliriad. Malkin. Abadaki wedi mynd hibio Guto Williams. Abadaki o'r tu hwnt i Rogers ar y postyn pella am gyfle. Nathan Burke. Shannon ar y cynnig cyntaf i Eiron Edwards. Yr arbediad yma yna i Rogers heibio'r postyn. Wel, am gyfle eiraid i Ryan Rogers sgorio ei ail o'r gêm. Smonach llwyr yn y cefn. Absalom. I gyfeiriad Pete. Eiron Edwards i fyny hefo Kai Owen i fewn amdani, mae'n disgyn i Oli Shannon i Paulo Mendes yn sgwar at Pete! Nathan Pete! 20 munud o'r ail hanner wedi chwarae y gwaith creu gan Paulo Mendes a Nathan Pete yn ei chladdu hi gefn y rwyd. McCready. Downs. Turner. Rushton. Bel rwnd y gornel a Downs, ond hwn yn symudiad da gan y Bae Colwyn. Acpan. Am symudiad. Mi fydd o doien Acpan. Wel, mi fydd o mor siomedig. Cyfle clir union i'r sgôr i Bae Colwyn. Dyma Downs, rwan mae'r croeso dydi fewn at Acpan, a cyfle arall i'w doien Acpan.
Mae wedi cael 2 gyfle mewn 2 funud. Union i y sgôr i'r ymwelwyr. A dyma Alex Downs. Da ni wedi chwarae 3 o'r 6 munud sy'n cael ei ychwanegu. Pas gampus at Dylan Olsion. Mae'n ta pwysau yn y canol, mae Lloyd Marsh-Hughes yna. Mae Acpan yna. Olsion, y croesiad a ddi ar y llinell gan Kyle Harrison. Bae Colwyn mor agos.